Nyob zoo ib tsoom phooj ywg yom, hnub no kuv yuav muaj ib qho xov xwm coj los tham qhia rau peb tsoom kwv tij Hmoob nyob rau yav qaum teb uas yog xeev Npauj Kaub na yom. Uas yog nyob rau xeev Npauj Kaub uas yog hnub lub 1 hlis xyoo 2019, tub ceev xwm nyob rau xeev Npauj Kaub tau hnov lus los yog tias tau muaj neeg qhia rau lawv tau paub hais tias muaj ib lub tsheb uas yog yuav xa tshuaj nees thiab xa yeeb dawb mus rau pem moos Tub Pheeb xeev Npauj Kaub. Yog li ntawd hnub los rau tog sawv ntxov hnub tim 13 yog thaum 10 moos sawv ntxov, cov tub ceev xwm ntawd thiaj tau mus nyob tom kev los yog tias tau mus ntsuam xyuas nyob rau tom kev yom. Lawv mus nyob rau tom kev tsis ntev xwb ces kuj txawm muaj ib lub tsheb Vigo yom. Lub tsheb Vigo ntawd tus maim lej thab npias yog 5 ces 3 tug 8 na yom, 5 3 tug 8, Kam Phees Nab Qhos yom. Uas yog tsav uas yog tus yawg Ntxhoo Thoj los yog tub Ntxhoo Thoj yom, hnub nyoog 27 xyoo nyob rau ntawm lub zos Thaj Npub, zos Thaj Npub, moos Nab Npaj, xeev Luam Paj Npas na. Thaum tub ceev xwm tau lav nws lub tsheb uas nres lawm yom, lawv kuj tau mus tshawb xyuas hauv nws lub tsheb kuj muaj cov tshuaj vwm tshuaj nees thiab yeeb dawb tag 26 hnab yom. 26 hnab ntawd nyob rau hauv nws lub tsheb yog muaj tshuaj nees yog 23 hnab yom. Muaj tshuaj nees yog 23 hnab npaum li 2883 pob. Yog muab suav ua ntsiav ces yog 5,764,000 ntsiav yom. Ho yeeb dawb yog muaj peb hnab, muab xam yog 90 khub na, ho 180 daim. Nyiaj thiab nyiaj Thaib yog 15,000 nyiaj Thaib yom. Hla ntawm kev muab nws muab lus nruab noog los yog tias noog tus tub Ntxhoo Thoj ntawd, nws kuj tau los nyoo thiab hais tias cov tshuaj ntawd yog nws tau txais los ntawm ib tug neeg tsis paub npe, hnub nyoog kwv yees li 27 xyoo, nyob rau ntawm lub zos Don Mis, moos Tub Pheeb, xeev Npauj Kaub yom. Uas yog yuav xa mus rau puag tom qhov chaw uas lawv sib nas uas yuav muaj tus tuaj txais cov khoom ntawd no yom. Tiam sis ua ntej yuav mus txog tod kuj raug tub ceev xwm ntes. Tus uas nws tsis paub npe uas hnub nyoog 27 xyoo ntawd ces nws muab cov tshuaj no rau tus tub Ntxhoo Thoj no thauj mus na. Tus tub Ntxhoo Thoj no yog nws tau txais nqi uas lawv ntiav nws thauj yog 200 lab kib, 200 lab kib. Tiam sis nws tseem mus tsis tau txog ces qhov nyiaj 200 lab ntawd nws tsis tau laib na, ces nws tsis tau laib nyiaj yom, ces mus tsis tau txog qhov chaw uas yuav xa cov khoom ntawd ces kuj raug tub ceev xwm. Qhov no kuj yog ib qho uas mob siab kawg nkaus yom. Vim thaum twg ntes tau los yeej yog peb cov Hmoob. Lub sij hawm twg ntes tau ua luam loj loj thiab ntau ntau ces yog peb cov Hmoob nkaus xwb. Kuv ntseeg tau tias koj cov tshuaj nyob rau zaum no tsis paub hais tias lawv yuav coj koj mus ua li cas yom, vim rau qhov tias ntau dhau lawm. Koj yuav tau nyob nkuaj los yog sis yog hais tias yuav tau nyob txim tuag na, kwv Ntxhoo Thoj yom. Koj kev khwv noj khwv haus muaj ntau txoj na me kwv ntxawg, tiam sis koj tsis txawj khwv, es koj mus no thauj tshuaj li no ces thaum lawv txhom tau li no lawm, ces koj yuav tseg koj tej tub tej ntxhais tej me poj niam mus ua luag tej tus hlub, tej me tub me nyuam yuav ua ntsuag na. Koj cov tshuaj ntau kawg kiag. Yog nqua hu rau peb tsoom kwv tij Hmoob yom, nej sawv daws khwv noj khwv haus kuv yeej paub hais tias ua tej yam no ces nws twb yog ua txhaum cai lawm. Tiam sis tseem ua thiab tsis tas li ntawd peb Hmoob lub siab nws luv luv thiab kub kub, ces maj mam khwv maj mam tau nyiaj ces tsis xav ua na, es yuav mus ua ib teg kom tau ntau ntau no tiam sis yog thaum lawv txhom tau li no lawm ces ntshe qhov yuav rov qab tawm los ces ntshe tsis muaj lawm, vim rau qhov hais tias ntau dhau lawm yom. Es kom peb sawv daws pom qhov xov xwm no ces peb ho tig xav thiab ho muab coj los xav muab coj los xyaum. Es zoo yog thaum zoo li no lawm ces koj txawm yuav thov Yawm Saub thov Vajtswv, thov niam thov txiv pab los ntshe yeej yuav tsis tawm rov qab los li lawm na. Ntau dhau lawm, yog hais tias ib ob pob xwb tej zaum tseem yuav tau tawm thiab. Tiam sis yog ntau li no lawm ces ntshe qhov tawm ces tsawg tsawg lawm xwb na. Thov ua tsaug ntau yom.